Ciki Ngendot, Hai Gayung, tonton sampai habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciki Ngendot. Hey. Namanya lemas banget puasa. Puasa alhamdulillah. Ada kabut nih. Iya makanya. Puncak kali. Kita kembali di Balang, Baba Petualang. Nah, kita main beleduran sore-sore nunggu maghrib, kebiasaan atau kegiatan daripada bocah-bocah jadul zaman dulu. Nah, kita mau main beledugan. Lu yang niup. Oke, siap. Lu yang niup, gua cuma nyundut-nyundut doang. Banyak orang kaget ya. Dah, dah. Ngawang. Nah, ini dia ngabuburit ala kata Baba ya, nungguin maghrib. Bukan nungguin kolak. Ya, Pak. Dah. Udah. Buset. Gila kali. Ya lu depan yuk. Ngatur gua lu. Kamera nggak boleh gitu depan depan. Halo, enggak? Ayo udah yuk. Mau nih, sudah ambil. Tolol. Berapaan itu miara kayak gitu? Nurut itu. Itu anjing rumahan. 3.000. Tolol bener. Jadi emang ini mitos atau enggak? Waktu mau zaman Lalu gue minjem. Waktu mau masuk bulan puasa, waktu mau masuk bulan puasa pasti anak-anak pada bikin ini, bukan anak-anak doang nggak, orang-orang tua juga. Ini salah satu hukum adat yang nggak boleh hilang. Nah, kalau seni budaya Barat masuk ke Indonesia, rusak generasi muda. Tapi kalau seni budaya sendiri yang masuk ke sini daripada permainan-permainan tradisional kita, insya Allah kita yang bisa jaga kayak gini kita jaga. Tapi kalau permainan Barat yang pada masuk, ya udah GHM, gerakan HP miring, gitu ya. Kaget yang ngambil ya. Anehnya, Mbak. Yang situ dah, yang di situ dah. Kanan, kananan. Kaget. Hancur doang. Ini kayaknya gitu. Niupnya gue takut, niupnya begitu, lihat tuh gua. Chips. Enggak, ora lu kalah sama bocah dulu. Pak. Ayo, Pak. Hancur nih. Udah, Pak, itu udah mentok tadi. Tadi lu udah tiupin. Udah. Nggak cuman bawa. Ciki makaroni, Pak. Nemu Rusak. Murah. Oh, muncrat tuh. Buset. Lewat, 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 lewat. 20 menit malah lebih. Gampang ntar mah. Ambil yang bagus-bagus aja. Mantap. Nah, kamu tuh mantep. Habis, udah alis. Hidup mah apa yang mesti dipikirin? Senang-senang aja. Biar kata kita nggak punya duit juga, tetap aja dompet kita kosong. Hehehehe. Iya, namanya gua mah. Punya duit kagak punya duit, tetap aja jelek. Hehehehe. Bukan main dah. Iya namanya yang penting mah kita ngopi aja dah, gitu ya. Biar ada santuy. Nah, bukan Coba kelihatan ya. Habis lebaran jangan pada ribut, mending happy jalan-jalan. Kalau pikiran lagi pada gabut, aduh kopi aja rada gentelan. Lama kita santuy aja bersama teman-teman semua, bersama kita ngopi gila. Pokoknya nyala baik. Kita santuy aja. Para hadirin yang berbahaya, yang berbahagia, terima kasih, terima kasih. Ditepukin aja kayak burung dara. Yo yo, taruh di meja, bawa ke taman kota Madura. Ayo ngopi, santuy aja. Banyak teman, Kelupan gua, kelupan. saudara. Sama kita santuy aja. Allahu Akbar. Ciki ngendot, alhamdulillah ya, udah mau maghrib, kita selesai dah main beledugannya. Selamat buka puasa. Gitu aja, karena gua juga masih lemes belum kena apa-apa. Dari pagi gua belum kena nasi sama es gitu ya. Sama, semuanya juga. Sama kan lu juga. Iya, makanya gua ngevlognya rada lemes. Sampai ketemu lagi di konten balang berikutnya. Balang puasa lemes. Semangat tapi. Hey, ya. Dadah guys. Oh ya.